Dobra, światła, kamera, Sharley. Witam serdecznie, ja jestem Niklaus, to jest Geralt, który opanował taką nową umiejętność, czyli latanie. No, i co? I to jest kolejna część na tubkę. Mierzymy się ze śląskim, podkreślam, śląskim, pradawnym potworem Sharleyem, od którego wzięła się nazwa rzeki Szarlejki. Tak. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy. On ma tego killa dobrego. Aj! Niedobry Sharley. Kurde. Ciulej, ciulej! Dobra. Tak to trzeba robić. Dobra. Dobra. Patrzę na czat. Patrzę. Ej, czemu tyś broń schował, Geralt? Boże! Ej, co on zrobił? Geralt! Mogłem nie podchodzić. Jezu! Cóżeś uczynił? Teraz! Nie. To nie był dobry pomysł. No pa! Się kulo! No! Kurde! No nie! Teraz! Prawie że. No nie! Szarlejusz, piekar! Dobra, dobij! O! Dzikie moce szarlejowe. No nie! Ja pierdolę. Także moi drodzy, pradawny potwór Sharley troszkę mnie porobił. Aż mu tak. Tyla miał. O, tak. Nie wierza. Ja nie wierzę, co się sam dzieje. A śląski potwór porządny. W końcu, nie? No tak. Tyla brakło, nie? Dobra, teraz go porobimy. To już jest trzecie podejście bodaj. Wczoraj było z jedno, tak, ale to tym razem się uda. Sharley, monstrum z piekar śląskich. Najbardziej jadowity ze wszystkich mieszkańców piekar. O dziwo. Podaj Skype'a. Aha. No, już ci podaję. Hasło admin 1. Na honor! Czekaj, zes. On wykrywa nas tylko, gdy nas słyszy. Teraz niby mnie słyszał, pra?
Ej, dobre. No! Wydupiej! Ważone są losy potwora na szalach bogów surowych. Z Harley'a życiem Wiedźmin wnet skończył. A póki co to ze mnie ucieka. Jebnie. Teros. Dobra, styknie. Zakręcił się jak fryga i strzelał przez potwory. Coś będzie, akcję robił. A! O, ciulomy! Dobra. Wiedźminami Harley'a, a potem nagle go zranił. Doskok, Co się dzieje? Ostrze sięgnęło brzucha. Ryk się Dobra. Harley'a, kiedy puknęła Jota. Szefie. Chodź. Uuu! No wydup się, że... No tak nie ma sensu w ogóle. O! Pałować Harley'a! Poszł. Raus. I po Harley'u. Także pozbawiłem właśnie Śląska jedną legendę. Geralt z Rivii, mistrz cechu wiedźmińskiego, pokonał Harley'a! Spójrzcie, jak z bestii uchodzi życie! To jo. Mistrzu Geralcie, czyń swoją powinność. Dokończ dzieła! A oszczędzę Harley'a, bo to śląska legenda nasza jest. Nie mam zamiaru dobijać potwora. Prawem zwycięzcy jest okazać łaskę! Niech żyje Geralt litościwy! Zajmijcie się bestią! Wiedźmin to Gora. No nie! Proszę ustawić Harley'a. To jest ostatni Harley w piekarach. Chłopak byłby martwy. Nic. Nie jest. Vivien? Uśmiechnij się, jak przystało na bohatera. I milcz, bo ledwie mówisz. Właśnie tu idzie. Geralt, muszę z tobą pomówić. Vivien, Później porozmawiacie. W lazarecie. Geralt, to było wspaniałe. Oszałamiające. Cało mokro. Wasza miłość. Mieliśmy znakomity pomysł, żeby po ciebie posłać. W istocie jesteśmy niezmiernie zadowoleni i bardzo wam radzi. Jestem zaiste zaszczycony. Zajmijcie się naszym młodym bohaterem raz. My porywamy Geralta na rozmowę. Długo czekaliśmy na twoje przybycie. Już traciliśmy nadzieję. A tu takie wejście. Wasza miłość, Charley, jest bardzo niebezpiecznym stworzeniem. Nawet dla rycerza w pełnej zbroi. Nonsens. W tu są. Rycerze od zawsze szukali chwały w walce z bestiami. I ją zyskał kilka sieńców i blizn w zamian za wieczną chwałę pogromcy potwora. A co z publicznością? Gdyby Charley przedarł się na trybuny, doszłoby do masakry. Geralt, mimo że doceniamy twoją niespodziewaną interwencję na arenie, przypominamy, że zostałeś wynajęty
i jak się niebawem okaże, hojnie opłacony w związku ze zgoła innym zadaniem. Wasza miłość, chciałbym porozmawiać o moim zleceniu. Oczywiście, ale nie tutaj. Uuu, Potrzebny nam będzie Damien, który prowadził śledztwo do twojego przybycia. to nie. Tylko gdzie on może być? Chodź, poszukamy go. Kurde. Powiedz nam, czy przybyłeś sam, czy w towarzystwie wicehrabiego Juliana? Lol. Chciałaś się widzieć z Jaskrem, wasza miłość? Nie, to znaczy tak. Tylko po to, żeby mu powiedzieć, że żałujemy. Tak, głęboko żałujemy uchylenia wydanego na niego wyroku śmierci. Gdybyśmy tylko mogli cofnąć czas, dopilnowalibyśmy, żeby zgnił w wieży, żeby go powieszono, ścięto i łamano kołem. Lol. Te baby. A oto człowiek, który osobiście powiódłby go na szafot. Kapitan mojej gwardii, Damien de la Tour. Wąs nie jedną. Wiedźminie. Witaj. No, dobry. Przykro mi to mówić, ale żołnierze, którzy zajmowali się ciałem ostatniej ofiary, Wiem już o wszystkim. To stworzenie w piwnicy Corvo Bianco. Czy to była bestia? nie, to była Bruxa, taki rodzaj wampira. Była związana z bestią. Skąd pewność? Uważnie przeanalizowałem ślady na brzegu rzeki i w Corvo Bianco. Próbujesz insynuować, że śledztwo było dotąd prowadzone niestarannie? Geralt nic takiego nie powiedział. Nie przerywajmy mu. Oglądałem ciało ostatniej ofiary i znalazłem coś, co muszę zbadać. Będę potrzebował do tego spokojnego miejsca, a być może pomocy alchemika lub czarodzieja. Prócz tego chciałem porozmawiać o poprzednich ofiarach, jak rozumiem z panem de la Tour. Po pierwsze, nie musisz mnie tytułować. Po drugie, powinieneś wiedzieć, że byłem przeciwny ściąganiu cię tutaj. Słyszałem o tobie. I wiem, że twoje przybycie zawsze oznacza kłopoty. A my tu mamy dosyć kłopotów i bez ciebie. Poradzilibyśmy sobie z bestią sami. Nie mam co do tego najmniejszych wątpliwości. Damien, dyskusja na temat zatrudniania Wiedźmina jest już zamknięta. Definitywnie. Ale skoro poruszyłeś ten temat, porozmawiajmy o wynagrodzeniu Geralta. Powiedz, czy prawdą jest, jak mówią legendy, że Wiedźmini zwyczajowo żądają tego, co w domu zastaniesz, a czego się nie spodziewasz? Znaczy, ja to bym generalnie wolał wypłatę w gotówce, normalnie do ręki. Może być umowa o dzieło albo na zlecenie. A nie jakieś tam dupcoki ustne, jakieś umowy. To się w urzędzie potem tego nie do... no nie, co, no nie, no co to żadna umowa. Witam, Wojteks. Także no nie zawsze. To nie do końca prawda, wasza miłość. Prawo niespodzianki stosuje się bardzo rzadko. Zazwyczaj przyjmujemy zapłatę w złocie. Trochę szkoda, bo to prawo brzmi bardzo ładnie. Z drugiej strony, po powrocie do pałacu zastalibyśmy pewnie zniecierpliwionych petentów albo wzornik z tkaninami do sukni. Nie miałbyś pożytku z niespodzianek, które są naszym udziałem. Z tej przyczyny postanowiliśmy nagrodzić cię aktem własności winnicy Corvo Bianco oraz sumą pieniędzy, którą bez wątpienia uznasz za wystarczającą. Właścicielem winnicy jesteś od teraz. W trakcie łowów przydać się kwatera, jednak pieniądze dostaniesz dopiero, gdy wytropisz bestię. To piękny gest, wasza miłość. Ale czy Corvo Bianco nie jest aby tymczasową kostnicą? Doprawdy? No nie. Znów bałagan w kancelarii. Dosłownie na jeden moment nie możemy spuścić ich z oczu. Ale zdaje nam się, że dla Wiedźmina to nie kłopot. Co więcej, nic nie buduje marki wina lepiej niż
ponura legenda. Dziękuję, wasza miłość. Zlecenie oczywiście przyjmuję, ale jak wspomniałem wcześniej, będę potrzebował informacji od Damiena. Damiana. Jak to się zaczęło? Kim była pierwsza ofiara? Najpierw zginął Crespi. Kiedyś zwycięstwa w turniejach przyniosły mu sławę, ale potem zestarzał się. Zawiesił miecz na kołku i zajął się produkcją wina. Crespi nie był lubiany przez winiarzy. W interesach uchodził za bezwzględnego i ponoć oszukiwał. Poprosił nas o dyspensę od wszelkich dworskich uroczystości, której jednakowoż nie udzieliliśmy, bo kto raz złoży śluby rycerskie, rycerzem zostaje na zawsze. Jak zginął? Gdzie znaleziono ciało? To właśnie było niezwykłe, bo siedział przy wieczerzy i nagle któryś z biesiadników zauważył, że go nie ma. Godzinę później patrol Straży Miejskiej znalazł go na klęczkach, opartego o miejski pręgierz. Na szyi miał zawieszony swój miecz. Umarł od ran zadanych z wielką siłą. Pazurami, nie bronią. Zginął gwałtowną śmiercią, ale ciało spoczywało na klęczkach. To znaczy, że ktoś się tak ułożył. Tak to wyglądało. Witam serdecznie. W ogóle idzie burza. Nie wiem jak tam u was, ale u mnie grzmi. Mam nadzieję, że mi nie wydupcy neta, albo mi się coś nie zrobi złego. Jak wyglądało drugie zabójstwo? Wszyscy wiedzą, że w tym mieście jest kilka miejsc, do których po zmroku nie zapuszcza się nikt rozsądny. To właśnie w jednym z nich znaleziono ciało Ramona Dillak. Po pierwszym zabójstwie na Bokler padł blady strach. Mieszkańcy stali się czujni, nie zapuszczali się w miasto. W rezultacie wieść o drugiej ofierze przyniosła nam grupa, jakby to powiedzieć, zatroskanych, miejscowych rzezimieszków. Nawet zbiry boją się bestii? To o czym świadczy? Klątwa Rozumiem, Charleya. że wykluczyłeś śmierć z rąk bandytów. Za kogo ty mnie masz? Ramon Dulac z pewnością zginął od pazurów. Rana była głęboka i czysta. Znaleziono go w rynsztoku, ubranego w koszulę nocną i szlafmycę. Pod głową miał poduszkę, a zamiast miecza szkandele do ogrzewania pościeli. Ramon Dulac, rycerz, który kilkanaście lat temu był doradcą naszego książęcego ojca. Ktoś zadał sobie sporo trudu, żeby go ośmieszyć. Może jednak chodziło o zemstę. Nie wykluczyłbym tego. Dulac prowadził szemrane interesy ze świadkiem przestępczym. Ale nigdy nie zdobyłem twardych dowodów przeciw niemu. Czyli dwie pierwsze ofiary były rycerzami, którzy lata świetności mieli za sobą. To samo można powiedzieć o trzecim zabitym. Pan Delacroix zwykł mawiać, że nowe czasy stawiają przed rycerzami nowe wyzwania, a przedsiębiorczość jest szóstą rycerską cnotą. Dorobił się na handlu zbożem. Palmerin nazywał go nawet Delali czy Krupą. Znalazłem przy ciele woreczek z monetami. Floreny. Z różnych czasów i różnych prowincji cesarstwa. Delacroix lubił pieniądze, ale nie miałby cierpliwości do numizmatyki. Szlafmyca, no po śląsku się mówi tak, ale mi się wydawało, że to ogólno, że w Polsce też się tak mówi. Pozdrowienia z Rybnika, dziękuję. Również pozdrawiam. Włosy szaleją, bo no we Wiedźminie wszystko się kolebie. Tu nawet jak nie ma wiatru, to i tak trawa i drzewa się tak szelączą. Nawet w chałupach często tak jest, o dziwo. Podobieństw między ofiarami jest więcej. Wszystkie ciała znajdowano w dziwnych miejscach i okolicznościach. Tak jakby morderca chciał coś przez to powiedzieć. Przeraża nas pogarda, z jaką potraktowano ludzi honoru. Dokroć set. Oni byli rycerzami tu są. Może właśnie w tym rzecz. Tu są. Z tego co usłyszałem wynika, że żaden z nich nie był wzorem cnót. Może na to zwraca uwagę bestia. Każdy z zabitych był rycerzem i przysięgał wierność 5 cnotom. Nawet jeśli Jakim cnotom ślubują wierność rycerze tu są? honorowi, mądrości, hojności, waleczności i współczuciu. Wie geht's, wie steht's, geht's gut.
Dlaczego 5 cnót jest tak ważnych dla rycerza? Dziwne pytanie. Wasza miłość wybaczy, jestem cudzoziemcem, który próbuje zrozumieć obce obyczaje. Wybaczamy i wyjaśniamy. Wedle legendy cnoty do naśladowania wskazała rycerzom pani jeziora. A jak było naprawdę, nie pamięta już nikt. W Toussaint wierzymy, że człowiek niskiego urodzenia winien być prostoduszny i posłuszny. Natomiast od rycerzy wymaga się więcej. Mają być zarazem żołnierzami i dworakami, panami i sługami. Dlatego potrzebują wyraźnych wskazówek moralnych. I dlatego pasowanie na rycerza to zaślubiny honoru, mądrości, hojności, waleczności i współczucia. Ale fajna babka, nie? Kurde, szłoby. Cześć Daria, witam. Ciekawe, czy coś będzie Tintyn. Oby. Może bestia rzeczywiście piętnuje upadek obyczajów. Każda ofiara została upokorzona, tak jakby morderca chciał wskazać brak cnoty rycerskiej. Zamiast honoru pręgierz. Zamiast mądrości śmieszność. Zamiast hojności mieszek złota w gardle. Niby się zgadza, ale nie pasuje idealnie. Całe miasto. Jeśli idziemy dobrym śladem, to kolejne morderstwo również będzie pokazowe i napiętnuje przeciwieństwo czwartej cnoty. Można też założyć, że znów zginie stary rycerz. Zastanówmy się. Wszyscy rycerze przebywają albo na błoniach turniejowych, albo w pałacowych ogrodach, błoniach w gdzie Krakowie, odbędzie tam- się doroczne polowanie na zająca. Kaj dni młodzieży. Słyszałeś o tym zwyczaju? Milton coś wspominał. Z nieznanych mi przyczyn cieszył się na występ w kostiumie zająca. Zaraz. Niecodzienne okoliczności. Rycerz w sile wieku. Tchórzostwo. Tchórzliwy jak zając. Czy to możliwe, że następną ofiarą ma być Milton de Peyrac-Peyran? Przecież Milton znał Delacroix. Mówił mi o tym nad rzeką. Za dużo wątków. Damien, jak mogliśmy to przeoczyć? Przed laty de Peyrac-Peyran, Crespi, Delacroix, Dulac, wszyscy czterej tworzyli drużynę rycerską. Ciulak. Dziękuję pięknie za donata, za dyszkę od Bajery. Pięknie dziękuję, miłego dnia. Również życzę miłego dnia. Niklaus tylko by ciupciał. Niklaus to debil. Aha, to już my tośmy się dowiedzieli. Nieprawda, nie tylko bym ciupciał, ale to jest, nie oszukujmy się, że jest to jedna z nielicznych gier, gdzie jest taka możliwość. I jest to tak w miarę pokazane jakoś tak po ludzku. Wasza miłość. Trzeba jak najszybciej dotrzeć do Miltona. Sęk w tym, że zabawa w ogrodzie zacznie się lada chwila, a on siedzi gdzieś w ukryciu jako zając i czeka, aż znajdą go podchmieleni dworzanie. Nikt nie wie, jakie miejsce wybrał sobie na kryjówkę. W takim razie każę natychmiast przerwać grę. Przede wszystkim zachowajmy spokój. Damien, każ przeszukać ogrody. Tylko dyskretnie. I pod żadnym pozorem nie przerywaj zabawy. Wybuch paniki może skłonić bestię do szybszego ataku. A ty, Wiedźminie, za mną. To moje ogrody i mój rycerz. Nie pozwolę na żadne morderstwo. Nie pod moim pałacem. Jej się tak ściszyły dialogi? Konie! Sprowadźcie nam konie! Czy mi się uszy zatkały? Niklaus von Ciupcienstein. Wasza miłość! Kurde. Co jest? Już ja ci... Księżna pani, ja... Masz, tylko nie pobij. Ej, leginsy ona ma. Naprzód! Ło. Ejże! To jedwab, uważaj! Oddawaj! Poszły konie po... No, nie betonie, bo nie było. Ale...
W ogóle teraz się tak zacząłem zastanawiać, kiedy zaczęto używać betonu. Beton to jest chyba jakaś świeża sprawa, nie? Kiedy z betonu zaczęło się budować? W XIX wieku. Może wcześniej. Ale to chyba jest coś takiego nowego w miarę beton, nie? Łociulinges. Wasza miłość świetnie radzi sobie w siodle. Pieniężny pościg. Rzymianie już budowali z betonu? Lol. To ja mam jakieś info chyba, nie z tej szkoły. Zaraz zarobię. Pośpieszmy się. Let's make it Musimy quick. zejść niżej. Tam, gdzie trwa zabawa. Uczestnicy szukają rogu jednorożca, złotej rybki i jaja Feniksa. Dzięki nim dowiedzą się, gdzie ukrył się zając. czy Złotej Milton. Pipki. Też musimy ich szukać? Nie mamy innego wyjścia, ale czas nagli, więc złamiemy reguły. Ale ładnie, ja. Mega. Chodź, tędy będzie szybciej. Pokażę ci, gdzie odbywają się łowy. A potem się rozdzielimy. Ty zdobędziesz róg jednorożca i złotą rybkę, Co? a ja jaju Feniksa. Co? Tak Mar- będzie najszybciej. Jajo Markusa Feniksa. A jak łowi się jednorożca? Jest bardzo płochliwy, ale na pewno coś wymyślisz, żeby go zwabić. Biega o tam, spójrz. Złota rybka? A jak mam niby ją złowić? Na mady. No nie patrz tak na mnie, przecież nie jest prawdziwa. Aha. Spójrz A, w to kierunku sorry. wody. Widzisz światła? Uczestnicy próbują złowić rybkę z łodzi, ale ty po prostu zanurkujesz i znajdziesz ją pod wodą. W No. złotej rybce i w rogu znajdują się przedmioty, które pozwolą nam znaleźć Miltona. Gdy je zdobędziesz, znajdź mnie wśród poszukiwaczy jaja Feniksa. Wszystko jasne? No to bierzemy się do roboty. Rzymianie mieli spucolane spoiwo, a nie beton. No coś mi się tak zdawało, że na beton to jest wtedy jeszcze zawczasu. Nie pomoże i mazidło, kiedy jest się takie straszydło. No uważaj, uważaj synek, uważaj. Zanynta. Ja. Na mady i zanynta. I zanynta ze szlojdra. Się będzie strzelało do wody. W ogóle jaki zamek superancki. Ładna pupa. Też zauważyłem właśnie. Bardzo, bardzo elegancka. Też na to zwróciłem uwagę. Tu w ogóle jakieś szlachcianki bezpańskie. Bywajcie zdrowi. Ale nic z tego nie będzie. Potem mamy szukać przy wodzie. Tam nie ma się gdzie ukryć. Rozkaz to rozkaz. Z betonu zrobione zostały termy Karakali. Stonoga alert. No to beka. W ogóle na wszystko potrzebuję 37 poziom. To jest beka dopiero. Beka bez bek. Czarodziejka co w książce. Problem jest taki, że ja te książki czytałem dawno i już je tak średnio pamiętam. No, muszę sobie to wyłączyć. Czekajcie, ja chciałem sobie zrobić coś. Ja chciałem sobie pomedycić. Kurde, pozmieniali.
Ja chciałem sobie zrobić... A gówno, nic sobie nie zrobię. Żadnych składników nie mam w ogóle. Ej, ale ja nie mam w ogóle tego? Ja nie mam na... Ja nie mam nawet na, kurde... jaskółkę ani na nic, w ogóle receptur. No to fajnie. To bardzo wesoło. Pancerze, miecze... A tu mam jakieś te... gdzie są te? Czy to się robiło tutaj? Bo ja już tego kurde nie pamiętam. Nie, ja bym musiał sobie kupić, nie? Bo będzie lipa. Jak ja nie będę mógł się leczyć, bo już nie mam z czego. O, jaki bujny fryz. Anna Henrietta. No lipa, nie mam w ogóle receptur na żadne eliksiry. I nie będę mógł się nawet leczyć. I mogą być problemy. No niedobrze. Ale dobra, na razie żyjemy. A panienkom podoba się zabawa. Znaczy to życie mi się regeneruje, to nie ma źle. zabrania nam rozmawiać z obcymi. Ale myśmy się właśnie zapoznali. Jeśli by ktoś nazwał państwo tchórzliwym albo mężnym, Jakie się niebo zrobiło czerwione. część patrzył, jak nie na tę, która patrzy. A tam jest ten koń. Albo ta ryba? Nie, jednorożec. Ale to przecież nie jest prawdziwy jednorożec. One horn. Two porn. Lol. Może jabłkiem? Albo słodyczami? Nie byłoby problemu, droga siostro, gdybyś była dziewicą. Naprawdę chcesz przechodzić przez tę rozmowę jeszcze raz? W tym miejscu? Ciszej, bo spłoszycie jednorożca. Spróbujmy może słodyczy. Przepraszam, ale będę musiał zepsuć zabawę. Kto to jest? To ja. Pogromca Szarlejów z Szarleja. Lol. Także chcę. Ty mnie oczu nie zamydlisz, Wiedźminie. Widzę, żeś zabijany. Użyj wiedźmińskich zmysłów, aby znaleźć piknikowe A... Co? Wiktuały? Płotka lub marchew. Może jednorożec też. Oburzające! Płotka nie przepada za chlebem, Fes. gdyby chociaż był suchy. Pyp to jest. Zaraz będę nęcił na jednorożca. Wiktuały, normalne słowo. Pierwsze słyszę takie słowo. Może zwabi jednorożca słodyczami? Jak tak można? Skandal. Zimna dziczyzna raczej nie zwabi jednorożca. Ale ja bym se zjadł za to. Ale dobra. Jabłuszkiem! Konik jabłuszko lubi. Jabłko powinno mu smakować. No kurde, raczej, nie inaczej. Tu jakiś dupcing. Co to jest? Straż! Pojmać go! O, jest tam. Wezwijcie straż! Co tam tak ciemno? Ciemno, bo noc jest. Ja też ciemno widzę. Muszę sobie tak zrobić w ogóle. O.
Teraz jak to się wybierało? Dorodne jabłuszko. Ej, z tym jabłkiem nie mogę iść szybko, lol. Dobra, idziemy podchody do konia. U mnie nie leje. Ale Dobre jabłko. pa. Ho. No weź bajsa. A kurde. Hyciu. Spokojnie. Ogrody są na tyle rozległe, że konno będzie szybciej. Pa. Na jednorożcu jadę. To jest numer. Tam nie zjedziemy. Oto nieustraszony, Geralt nieogolony. Złota rybka powinna być dobrze widoczna pod wodą. Czy ten koń umie pływać? To jest jednorożec. Patrzcie. Geralt na jednorożcu w cieniu, znaczy w świetle księżyca. Piękna sprawa. Dobra, poszł raus. Co to było? Ktoś wskoczył do wody. Można w ten sposób? Pokarasia. Ale to niskie. Można, ale można też siedzieć z wędką w wielkim drewnianym łabędziu. Do każdego co innego. Co? Tofi? Skąd tofi w rybie? Cukierek? Albo psikus. To jest lepsza mechanika pływania jak w GTA 5. A pływa się tu mało. Dobra, sobie lepiej wypłynę. Tak nie wolno. Słabo mi. Aha, bo ja mam znaleźć złotą, a ja po prostu teraz bombony wyciągam z słonych. To sorry. Pomyliłem się. Zepsułem im zabawę troszkę. Ale nic się złego nie stanie chyba. Ej, bo ona musi być zota. Rybka ze zota. Może to ta. Nie, to... O, jest zota rybka. Złoty karaś. Albo byczek. LOL? Wat? Ej, zaczekaj. Zatrzymaj się. To ważne. Pull over! Drop this fish or you're gonna be shot! Królu Kormoranie, przynosimy ten oto dar. Racz spojrzeć na nas łaskawym okiem i otworzyć go dla nas. Miesiąc na niebie się odmienił, a ja czekałem w mej dziedzinie. Aż przyjdzie śmiałek i przyniesie prawem należną mi daninę. Ciul! Łostupił. Kluczyk. Coś podobnego. A to chuj. O, panie szefie. Ino. To jest skandal. Ale żeby Zara od chujów? Nieładnie. Jak pan śmie? Jak pan śmie mnie? Niech pan nawet nie śmie śmieć. Przecież w tym świecie... Pomyśleć.
Nie śmiej pan pomyśleć nawet o mnie, Geralcie, że mógł być po ich stronie. Takie czasy, takie czasy. Takie czasy. Pan nie śmiej śmieć, śmieciu. Na rany lebiody, ten oddał? Na rany lebiody padosiego do na rany Chrystusa. Wasza miłość raczy... Nie raczej. Działam w stanie wyższej konieczności. Potem wszystko wyjaśnię. Dowej tej... To jest Ale to wbrew zasadom. jajeczko Fabergé. Ja tu jestem prawem. O, Geralt, nareszcie. About time, Mam Geralt. kluczyk i jedną ze wskazówek. A ja drugą. Pokaż. Ciul. Kto to wymyślił? Weź początek ze szmeru oraz z klekotania. Dołóż koniec z fanfar i koniec z klaskania? Szmer i klekotanie to konie, a fanfary i klaskanie to turniej. Tak mi się wydaje. To na koniach. Fanfary i klaskanie? Może na błoniach turniejowych? Nie, zając na pewno ukrył się gdzieś w ogrodach. Popatrz, jeśli weźmie się szy ze słowa szmer, kl z klekotania, a potem dołoży ar z końcówki fanfar i nia z klaskania, to wyjdzie szklarnia. Rzeczywiście. No karwa. Brzmi rozsądnie. W ogrodach rzeczywiście znajdują się szklarnie i drzwi do jednej z nich zamykane są na kluczyk. Taki jak ten ze złotej rybki. W takim razie szybko. Do szklarni. That was unexpected. A, w biurzech. Zaczekaj tu. Czekaj. Czekaj sam. Nosferatu wampir. A ja już wiem, kto to jest, znaczy domyślam się. Pajak z dupio. Co to było? To jest Nosferatus z Rumunii. Ej, jest taka postać w Overwatchu, co tak robi. Cygan. Nie, to nie mowa o Soushibo tym razem. Tu jestem. Czy to aby nie należy do ciebie? Należało, ale możesz już sobie zatrzymać, mam nową. Lol. Nie znam cię, nie zrobiłem ci krzywdy. A ty najpierw szlachtujesz Bruksę, która mi była bliska, a teraz mnie ścigasz. Dlaczego? Zabiłeś co najmniej 4 niewinne osoby. A ty? Ilu niewinnych zabiłeś? Ja niewinnych? Nie gadamy o mnie. Nie mówimy o mnie. Teraz już mówimy. A więc nasłali cię na mnie, tak? Kim oni są? Jacy oni? Wynajęła mnie księżna, bo zacząłeś mordować jej poddanych. A więc to takie proste? Powiedziałbym ci,
Żebyś przekazał księżnej, że została mi jeszcze tylko jedna ofiara. Ale pazurska. Nie zdążysz. Ło, szefie. Ciulomy się. Pozwolę ci dalej zabijać. Ej, ja mam taką fajną petardę. Kurde. No ale... Fuck. Nie pali się. Tak, miecz jest srebrny. Kurde! Leciał się. Fuck. Szefie! Kurde. No nie! To chyba tak miało być. Miałeś siedzieć w domu, regenerować się. Wiem, że w coś się wpakowałeś. Pomogę ci. Załatwię to sam. Nie, to mój przyjaciel. Witaj, Geralt. Regis. Regis? Nic ci nie jest? Ej, tak sobie go wyobrażałem właśnie. Rany na wampirach goją się lepiej niż na psach. Kopę lat, Wiedźminie. Oczywiście jak na waszą miarę czasu. Jak to możliwe? Kiedy cię ostatnio widziałem? Byłem bulgoczącą, bezkształtną plamą nader udatnie wtopioną w kolumnę pewnego zamku. Jak widzisz teraz, jestem w nieco lepszej formie. Nie jest to jeszcze pełna sprawność, ale gdybym był człowiekiem, uznano by mnie za mocarza. Wybacz. To była moja wina. Nie zdążyłem cię za to przeprosić. Daj spokój, stare dzieje. Nikt mnie nie zmuszał, żebym wyruszył z tobą na wyprawę. Kurde, to... Nie, Regisa w podstawce nie było, nie pojawiał się w ogóle. Regis to była jedna z moich ulubionych postaci z książki. To jest tak fajny, kurde, tak fajnie był zrobiony. Naprawdę. Zregenerowałeś się? Ale jakim cudem? Pomógł mi ten, którego ścigasz. On? Ale jak? I w ogóle, co się z tobą działo? To nie czas ani miejsce na wspominki. Mam wrażenie, że jeszcze będziemy mieli okazję porozmawiać na spokojnie. A teraz, jeśli pozwolisz, zajmijmy się tym, przez kogo obaj się tu znaleźliśmy.
Regis w książce, uwaga spoiler, jak ktoś nie czytał, a chce, to niech zatka uszy albo coś. Regis w książce na końcu kojfnął. Tam jest taka ważna walka. I on tam generalnie został rozplansknięty, no ale widać, że żyje. A więc nie jesteś tu przypadkiem. Cieszę się, że nie straciłeś dawnej przenikliwości. Przybyłem po Detlafa. Moim zdaniem wpakował się w jakieś kłopoty. A więc tak ma na imię. To Przepraszam. przyjaciel? Można tak powiedzieć. Też jest wampirem wyższym, ale bardziej, jak gdybyście to określili, zwierzęcym ode mnie. Niemniej pracuję nad nim. Kiepsko ci idzie. Odkąd tu jestem, zabił rycerza księżnej, a wcześniej przynajmniej 3 innych. Na pewno miał po temu powód. To nie jest jeden z tych dekadenckich gówniarzy, którzy mordują ludzi dla zabawy. Albo po to, żeby się napić. Twoje zdrowie, bo mojego szkoda, napija się dzisiaj zacia. Ja, to dziękuję pięknie i no, a w sumie po 12 to już można. Blablabla. To jakie według ciebie ma powody? Tego właśnie chcę się dowiedzieć. A potem przekonam go, że nie tędy droga. Bardzo w niego wierzysz. Wbrew pozorom jesteście do siebie podobni. Obaj macie szlachetne serca i obu wam zdarza się popełniać niecne czyny. Oczywiście, kiedy zmuszą was do tego okoliczności. Pamiętasz rok 964? Ja 2 lata Przecież to było 300 lat temu. przed chrztem Polski, pamiętam. Lilie, Lyrie i Spale padł blady strach. Ginęły kobiety i dzieci, a ich zmasakrowane, rozczłonkowane ciała znajdowano potem rozrzucone po polach. Bydlę z Lyrii. Czytałem o tym. Zagryzło prawie 200 ludzi. Ponoć zabił je zwykły kłusownik sztyletem poświęconym przez jakiegoś proroka. To Detlaf Lebiodę. zabił. Potem znalazł kłusownika, który zasnął w zaroślach i zostawił ciało bestii u jego stóp. Tak zrodziła się legenda. Detlef, to jak z Holonka, jak ktoś czytał albo oglądał Dobrego Pana Boga z Gliny, to tam była taka postać Detlef Hybner. Wampiry rzadko pomagają ludziom. Podejrzewam, że miał w tym swój własny cel. Mylisz się. Jedynym powodem było to, że potwór zabił chłopca, który kiedyś na ulicy całkiem bezinteresownie poczęstował Detlafa jabłkiem. Szlachetny typ. Nie masz monopolu na altruizm, przyjacielu. Kiedy Wilgefort stopił moje ciało, O, właśnie. resztki, które ze mnie zostały, odnalazł Detlaf. Według naszego kodeksu mógł mnie zostawić albo zaopiekować się mną. Wybrał to drugie rozwiązanie. Zregenerował mnie, nie szczędząc własnej krwi. Wiesz, co to oznacza dla wampira? Pewnie to samo, co dla człowieka. Masz wobec niego dług. Więcej. Od tamtej pory jesteśmy braćmi krwi. Łączy nas więź, o której wam ludziom nawet się nie śniło. Dlatego jestem pewien, że dzieje się coś niedobrego. Zawsze miałeś wysoko rozwinięty dar empatii. Każdy wampir ma swoją własną unikatową zdolność, którą rozwija przez setki lat. Dlatego tak trudno nas sklasyfikować. U Detlafa najsilniejszy jest instynkt stadny. Detlaf lepiej czuje się w towarzystwie niższych wampirów, stroni od ludzi. Skoro więc wszedł między was i zabija, to znaczy, że coś bardzo, ale to bardzo go wzburzyło. Jest jakiś zestaw rzeczy, które wyprowadzają go z równowagi? Jakby ci to wyjaśnić? Detlaf nie rozumie ludzkiego świata, waszych zasad, stosunków społecznych. Nie pojmuje waszych pokrętnych gierek, nie wie, co to kłamstwo czy zawiść. Sugerujesz, że jest nieprzystosowany? Sugeruje, że nieprzystosowanie bywa powodem konfliktów. Ale czy tak jest też w tym przypadku? Cóż, zamierzam się przekonać. Muszę go znaleźć, zanim coś wzburzy go jeszcze bardziej
i cały Beauclair spłynie krwią. To oznacza, że mamy wspólny cel. Jak za dawnych lat. Nie do końca. Wiesz, że kiedy go znajdę, Domyślam się, masz na niego zlecenie. Inaczej by cię tu nie było. Ale przecież najważniejsze, żeby Detlaf przestał zabijać, a nie żeby sam zginął, prawda? w zasadzie tak. W takim razie znajdźmy go. Mam nadzieję, że do tego czasu przekonam cię, że Detlaf nie jest potworem. Dobra, dobra. Jak na razie wiele świadczy przeciwko niemu. Słyszałeś? Obława. Rycerze musieli pójść moim tropem. I Shit! żeby mnie tu nie znaleźli. Mam tymczasową kwaterę na cmentarzu Mère Lachaise. Tam się spotkamy. Perlarz! Do zobaczenia. Cisowianka. Jak to mówił Makłowicz? Bon, bon. Czarny dym z zagubionych. Wiedźminie! Co koń wyskoczy, pędziliśmy, lecz dopiero teraz dotrzeć się udało. Na honor, gdzie bestia? Póki co, śledztwo ciągle trwa. Wstrzymaj swoich ludzi, bo mi zadepczą ślady. Panowie, dajmy Wiedźminowi pracować. Zabójstwo Miltona nie może ujść płazem. Zer fare romantique. Ja tu sobie, moi drodzy, zakończę odcinek. To jest chyba 3. odcinek. No, i zapraszam do zostawienia łapki w górę, jeżeli się komuś to podobało, i do zaś.